Güzel bir sabalıqnıñ tarifini daa bir kere bildik ve tamam şimdi endi uyanğan vatandaşlarımız, men belesem, tamam bu sabalıqnen öz kününi başlaycaqlar. Biz ise programmamıznı devam etemiz, dostlar, ve bizim studiyamızda kene de musafir. Ve keliñiz endi onen de yaqınca tanış olayıq. Ebet, sayğılı dostlar, şimdi biz sanat aqqında laf etecemiz, bizim teatrımız aqqında laf etecemiz ve sanalaştırmalar aqqında, elbette ki, söz yürsetecemiz. Bunıñ içün bizim studiyamızda musafir olaraq Qırımtatar devlet akademik muzıkalı drama teatrınıñ müdiri Mecide hanım Melgaziyeva. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz studiyamızğa. Saba şevşeñiz hayırlı olsun. Alla razı olsun. Cümlemiznen beraber bizge hayırlı olsun sabalar. Keyfiñiz nasıl? Keyfimiz yahşı. Künüñiz nasıl başlandı? Künümiz başlandı, mına efirde çıqtıq. Qısmet olsa başlandı künümiz. Kündüz çalışacaqmız, ebet, teatrde çoq şeyler olıp keçe, teatr çalışa. Ebet, Mecide hanım, müdir vazifesine siz demler keldiñiz, can yürekten sizni hayırlaymız. Allah razı olsun, sağ oluñız. Ve şimdi teatrniñ ayatı aqqında biraz aytıñız. Teatrniñ ayatı 29 avgust kününden başlap teatr çalışıp başladı. Yañı sezon yani başlandı. Yañı sezon, teatral sezon başlandı. Endi mına altısında, sentâbrniñ altıncı künü birinci kontsertimiz keçti, Oynayıq, küleyik. Adamlar yahşı toplandı, qarşıladı. Kontsert pek yahşı şekilde keçti. Demek, endi mına qısmet olsa, inşalla, azırlanamız gastrol. Olacaq, çıqacaq bizim artistlerimiz Jenitba ya da Evlenüv spektaklinen, qısmet olsa, mına bazar künü gece çıqacaqlar endi. Birinci spektakl 27 sentâbr künü olacaq. Teatr gastrollernen qaysı şeerge baracaq? Orenburg şeerine baracaq. Tap Orenburg şeerine. Orenburg şeerine baracaq. Spektakl pek yahşı, Gogol avtorı. Men bellesem, anda da yahşı keçer bu spektaklimiz. Ya böyle gastrollerge ketkende, anda da seyircilerniñ sayısı çoq olamı? Qısmet olsa, o şekilde çalışamız. Ebet, men bellesem, toplanırlar, kelirler, çünki bu mektep programması, mektep programması boyunca olsa, o studentlerge de meraqlı olur, mekteplerge de meraqlı olur. Men bellesem, halqımız toplanır, anda da kelirler. Em de anda diaspora bar, tatarskaya diaspora demek. Olar da yardım eterler, olar da, olarğa da meraqlı olur. Men bellesem. Ve eñ esası, diaspora olğan soñ, qırımtatar tili de olarğa biraz añlayışlı kelir, e? Bizim spektaklimiz rus tilinde. A, rus tilinde olacaq. Rus tilinde olacaq, çünki russkoязıçное naseleniye çoqusı anda. Aha. Demek ki, başqa millet vekilleri de bu spektaklge kelmege ve böyle güzel keyfnen vaqıt keçirmege fırsatları bar. Ebet, ebet, ebet. Mecide hanım, siz yañı vazifege kelgenden soñ teatrge yañılıqlar qoşmağa isteysiñizmi? Yañılıqlar, ebet, yañılıqlar olacaq, qısmet olsa. Bizde mına bugünden, bugün endi çalışa Eldar Celilov, bediy reberi teatrimizniñ. Onıñ planında bek bir çoq yañılıqlar bar. Eñ esası, bala studiyası açmağa istey. Qısmet etse, men bellesem, onı da bir kün çaqırsañız, o da kelir, özüniñ planın bir, eto, derence aytar sizge, men bellesem, öyle yahşı. Bu sırlarnen de paylaşır. Balalar studiyasında onda böyle yaş balalardan Oyuncı olmağa ögretecekler, öylemi? Oyuncı, da. Em artist, drama başından başlap, mına kiçkenelinkten başlap ögrenseler, bizge de soñ baza, baza olacaq, bir böyle söz bar. Men bellesem, yaman olmaz, studiya, bala studiyası olsa bizde, qısmet olsa, açılsa. Men bellesem, em de balalar isterler o studiyağa qatnamağa. Mecide hanım, mına bugünki künde teatrde qoyulğan sanalaştırmalardan çoqusı bu komediyalar. Demek ki, seyirciler komediyalarnı daa çoq begenelermi? Nu, mına Oynayıq, küleyik programması olğanda, sotsopros listovki. Darqatqan edik. Bir-eki sualler bar edi anda. Siz qaysı spektakllerni körmege isteysiz? Ya da drama, ya da tragediya, ya da muzıkalnaya komediya, muzıkalı komediya. Nu, çoqusı seyircilerimiz, ebet, komediya, komediya isteyler. Amma mına men özüm bek bir yahşı bizde dramalar bar. Hayat degen spektakl, Ana yüregi degen spektakl, soñ Aslan ve Melek degen spektakl, bu bir bek, bek yahşı spektakller. Ebet, anda çalışmaq kerek, baş çalışmaq kerek, çünki bek bir deren problemalar açıla bu spektakllerde. Em de bir meraqlı bir şey bar, köyde yaşağan balalar, mına Canköy bolsun, Sovet rayonı, köyde yaşağan balalar o spektakllerni bek yahşı baqalar, çünki ana tilin yahşı bileler. Simferopol şeerimizde ana tilin çoq bala bilmey. Laf etip başlaylar spektakller ya da bir şey. Amma köy balaları pek meraqlanıp baqalar bu spektakllerni. Em añlaylar. Kimlerse ağlap da çıqa. Demek, öyle spektakller de kerek. Özüm seyrettim öyle spektakllerden birini. Elbet, amma men bilesem, insanlar kene de teatrge daa çoq raatlanmağa keleler ve mına böyle bir mına bazı meselelerni unutmaq içün, onıñ içün belki de komediyalarnı daa çoq begeneler. Ebet, men özüm de komediyalarnı bek begenemen, bek sevemen komediyalarnı. Mecide hanım, gastrollernen Rusiyeniñ bazı şeerlerine baracaqsıñız. Ya Qırımnıñ çeşit köyleri bar, çeşit böyle köşeleri bar, anda da spektakller baracaqmı? Oktâbrde qısmet olsa, oktâbr ayına endi plannı çezdiler bizim administratorlarımız. Sovet rayonı, Feodosiyağa baracaqlar, Çernomorskiy rayon, endi, nu, çezdiler planlarnı. Qısmet olsa, inşalla, Altın kelin bizde çıqılmadı daa, alıp barmadıq bir bir yerge. Mına, Oynayıq, küleyik degen kontsertni daa alıp barğanımız yoq, onı köylerde körgenleri yoq, rayonlarda. Ebet, alıp baracaqmız. Mına, qısmet etse, Orenburgdan qaytıp kelsek, planımız balaban. Em premyeralar çıqacaq, em çıqış olacaq bu spektakllernen, kontsertlernen. Ebet, halqımıznı quvandırarmız. Bararmız da quvandırarmız. Olar bizni bekleyler. Yañı premyeralar aqqında bütün sırlarnı açmaycamız, amma olar azırlana, öylemi? Azırlana, olar azırlana. Men tek bir aytayım, ya da oktâbrniñ soñuna qısmet olsa, spektakl, komediya olacaq ve yañı yıllıq kontsert programması mıtlaqa azırlanır. Yañı programma olacaq, qısmet olsa, inşallah. Demek, seyircilerni yañı-yañı sanalaştırmalar da bekley. Bekley, bekley. Quvandıracaqmız olarnı. Sabırsızlıqnen biz de bekleycemiz. Mecide hanım, ya siziñ eñ sevimli spektakliñiz barmı? Eñ sevimli spektakl mende bar. Sır olmasa, nasıl spektakl? Sır degil, men er vaqıt aytam, bu Geceler hayır degen spektakl. Geceler hayır. Geceler hayır, bu bek bir meraqlı spektakl. Bu em komediya, em dramatik nesi bar. Bek begenem bu spektaklni. Geceler hayır, eñ bir sevimli spektaklim. Añladıq. Endi bilemiz. Çoq sağ oluñız. Böyle bir teatrniñ bütün sırlarını açmasaq da, amma nasıl azırlıqlar olğanını, nasıl bizim kontsertlerimiz ve nasıl sanalıştırmalar bekley endi bildik. Ve bizim sohbetimizniñ soñunda bizim seyircilerimizge hayırlavlarıñız, tilekleriñiz. Hayırlıqlar. Sevimli, ürmetli bizim seyircilerimiz. Teatr olacaq, yaşacaq siz olsañız, siz kelseñiz, qol tutsañız bizge, teatr yaşacaq. Men bellesem, bizim aktörlarımız seyircilerimiz içün. Yaşadı, bugün de yaşay, yarın da yaşacaq. Biz bekleymiz sizni sabırsızlıqnen. Keliñiz. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ İnşallah, bizim teatrımız er daim, er vaqıt yaşaycaq ve seyircilerni yañı-yañı premyeralarnen quvandıracaq. Sağ oluñız, Mecide hanım. Sayğılı dostlar, böylece köresiñiz, bizim teatrımız mahsus tamam bizim seyircilerimiz, bizim halqımız içün çalışa ve bizim seyircilerimiz sayesinde yaşay. Biz ümüt etemiz, teatrimizde yaqınlarda yañı-yañı spektakller olacaq, olar episi qırımtatar tilinde olacaq, yañı sanalaştırmalarnıñ sayısı çoq olsun. Bu ibarenen, bu söznen, bu cümlenen biz yayınımıznı devam etemiz. Qırımda saat endi On beş daqqadan doquz olacaq yayınımıznı devam etemiz ve nevbetteki qısmını seyir etemiz.